Resi Bisma nyawis alus. Inggih. Wau asapunika atur Sang Pandawa, raris Ida Resi Bisma nyawis. Swadarman satria sujati. Cening kakiang jani nuturin cening swadarmaning ksatria. Nah. Mayu dadi rananggana. Swadarmaning ksatria mula patut mayuda di pasianan. Asing musuh katangkepin. Swadarmaning ksatria di pasiatan patut nangkepin musuh. Ngaturang jiwa pramana. Ané tuhanga tekén sang satria, tusing ada lén, wah jiwa pramanané. Ento ané margiang kaki. Ento swadarmaning ksatria ané tegekang di sikakian. Nanging ada cening sungsung uduh cening putun kaki, mara kéto kakiang da nyén cening sebet. Kakiang inget tekén janji. Ada janjin kakiang tekén cening, ento kakiang tusing engsap. Ngicén cening Jayeng Rana. Kakiang suba majanji, cening lakar menang di pasiatan. Buin mani I Sri Kandi. Jani kakiang mabesen tekén cening. Buin mani ento I Sri Kandi. Raginang kapin kakiang. Buin mani Sri Kandi, orahin mabuting kakiang di pasiatan. Sinah kakiang suba Srikandi magutin kakiang. Sinah, sinah ragan kakiang kuciwa. Nah.